Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Éksodo kapítulo 20 versíkulonan 8 te ku 11, i e ta bisa, Kòrda e dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta e sabat di señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, Ni bo bakanan ni esnan ku ta keda biba serka bo pa un tempu. Pasobra den seis dia Señor Dios a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Kerido oyente, ripara bon kiko e versíkulo aki ta bisa. E ta bisa nos pa kòrda dia di sabat i pa santifik'é. Ora Dios bisa kòrda, ta pasobra e no ke pa bo lubidá nunka mas. Awe Dios ke pa bo kòrda kon el a krea tur kos den seis dia. I Dios ke pa bo kòrda kon el a bendishoná e di shete dia i a santifik'é. E sabat ta spesial, e sabat ta sagrado. I no lubidá, ora ku Dios bendishoná algu, e ta bendishon'é pa semper. Laga nos resa. Dios di Sabat, Dios Kreador di shelu i tera, nos ta pidi Bo awe pa pordoná nos ku nos ta lubidá Bo Palabra i Bo promesanan. Hasi nos rekordá awe riba Bo dia santu i siña nos kon pa warda bo Sabat santu, den e nòmber di Hesus. Amèn.